Naaiv yie mbuo zinh dorngh zoux benx naaiv yietc kuaaiv kuaaiv daaih. Gaux. Yie mbuo hnoi deix zoux daaih oc. Zoux daaih hnangv nor deix. Naaiv yietc buoqc hnoi deix se yietc lungz lengh. Naaiv mbuo hopv 10 hnoi. Mbuo hopv 10 hnoi nyei ndie oc. Naaiv mbuo maiv duqv hopv camv, hopv camv ninh, wuov ninh maiv yaauc. Mbuo hopv horpc sic hnangv. Naaiv yietc hnoi mbuo hopv, naaiv gau nyei ndie se mbuo hopv naaic 10 nqaam hnangv, 10 nqaam nyei dorngx hnangv. Mbuo maiv duqv hopv camv. Daaih nyimv. Yietc, i, buo, bei, biaa, biaa lungz oc. Biaa lungz. Biaa lungz caux zengv ndau deix, deix yietc baengh naaiv se buo lungz. Naaiv mienh muoz gorngv taux yietc hlaax nyieqc nyei ndie se buo beu hnangv nor oc. Ndie buo beu nor deix, bei beu. Hnangv nor oc mienh muoz.